تفضل برك سيدي الوالي تعطينا. استنى نشوف si elle est كذا. باقي faut trouver une solution pour باقي هذا. Il faut une petite opération. شو انا واش نقول لك من فضلك؟ انا واش نقول لك juste le minimum، جيب لي l'entreprise اللي راهي لهي تسقم لي هذوك les d'accord les acrotères les porte-à-faux. دير لي vraiment tu as réussi tu as réussi les immeubles تاعك il faut dire. دير لي يا خويا ما فيها والو، هذيك هذه on peut rien faire. الاخر les enduits الاخر مسيو الوالي راهم شوف ils sont en désordre donc on doit refaire. انا واش نقول؟ D'accord OK. دير لي l'acrotère. L'acrotère لتحت d'accord OK ولتحت. ولتحت. D'accord OK. هذيك للفوق ça nécessite une technicité et cetera. هذا très bien. D'accord monsieur. Vraiment وين نمد منين؟ انا مع السكان الحي. انا مع السكان الحي، السكان الحي هما اللي يعطيو الاشاره. هكا ولا عندنا دور هكا ليكم حنا درنا هذا. بارك الله فيك. Vous avez fait quelque chose de bien. On a essayé de. لا لا بارك ما عقلتكش قبيله راح نقول لك السنه. Non, vous avez fait un bel aménagement. الحمد لله. هادو انا قلت لكم il fallait pas les faire. Il y a eu une correction de la hauteur. Il fallait les mettre. Je suis pour. Gris. Couleur gris. هذه. Très bonne initiative. Merci. On voudrait voir d'autres choses.